Знаг телекӕсджытӕ нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Референдум ауадзыны ӕмгъуыд хаст ӕрцыд 2007 азмӕ. Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фарстыты фӕдыл уӕд политсоветы рабадт. Фыццаг ирон дзырдуаты автор Ӕгъуызаты Иуанейӕн Цхинвалы ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Ирыстоны рухстауӕджы лӕггӕдты тыххӕй дзырдтой интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Кӕддӕр Плиты Гриш афтӕ загъта, фыццаг, дам, уал зӕрдӕйӕ баиугӕм, стӕй нӕ арӕнтӕ нал бауромдзысты. Ӕмӕ Иуане у, мах зӕрдӕйӕ чи баиу кӕна, ахӕм уазнысан. Хуссар Ирыстонаг музыканттӕн уавӕр уыдзӕн италиаг горӕт Пузарройы консерваторийы сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн. Цхинвалмӕ ӕрцыд ацы бӕстӕйы делегаци. Зӕрдӕмӕ итальянский ӕвзаг тынг рӕсугъд у, ӕмӕ мӕ фӕнды ноджы бирӕ зарджытӕ сахуыр кӕнын итальянский ӕвзагыл. Республикӕйы арӕзтадон процессы уӕлдай хъусдард ис фӕндӕгты арӕзтадмӕ, цалцӕггонд цӕуы Транскамы иу хай дӕр. Фӕндаг гуфта хъемулталмӕ арӕзт цӕуынц ӕртӕ хиды дӕр. Ам ӕвзӕр боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕ дӕр куыстытӕ иу дӕр нӕ лӕууынц. Хъӕлдзӕгӕй фесты фӕстаг дзӕнгӕрӕджы боны цытӕн мадзӕлттӕ. Рауагъдонтӕн сӕ зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр фӕцыд театралон фӕзуаты концерт. Абон уагъд ӕрцыд Президенты цур политсоветы рабадт, цыран дзырд цыд Уӕрӕсейы скондмӕ Хуссар Ирыстоны бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзыны фарстытыл. Ӕмбырды хайад райстой хицауады, парламенты, политикон партиты ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Уӕрӕхдӕр Тедеты Розӕйы репортажы. Республикӕйы политсоветы рабадтмӕ хаст цы иунӕг фарст ӕрцыд, уый уыд Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзыны ӕмгъуыд сбӕлвырд кӕнын. Политсоветы сконды сты политикон партиты лидертӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, ӕхсӕнадон организациты къухдариуӕггӕнджытӕ. Фембӕлды райдианы президент ӕрӕмбырдуӕвджыты хъуыды аздӕхта республикӕйӕн ныр уӕззау рӕстӕджытӕ кӕй ис, уӕлдайдӕр та референдум ауадзыны фӕдыл хицӕн хъуыдытӕ куы фӕзынд, уӕд. Вопрос, который выносится на обсуждение, знаю, что он является важным, знаковым вопросом в жизни нашего государства, чтобы выработать общие отношения, которые связаны с этим вопросом. Не учитывая предложения наших граждан, особенно тех организаций, которые представляют собой и молодежь, и защитников республики, мы не имеем, поэтому я посчитал необходимым провести вот такую работу вместе с вами, с тем, чтобы выразить свое отношение к тем предложениям, которые поступили на имя президента. Президент ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл лӕууын кодта, референдум ауадзыны фарст куыд раразмӕ кодта, уый. Паддзахады сӕргълӕууӕг фӕндон бахаста, цӕмӕй референдум уагъд ӕрцӕуа республикӕйы Конституцийы дӕсӕм статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕсгӕ, кӕцымӕ гӕсгӕ президентӕн бар ис 1992 азы уагъд ӕрцӕуӕг референдумы бындурыл Уӕрӕсейы къухдариуӕгадмӕ бахатын ацы паддзахады скондмӕ бацӕуыны фӕдыл. Уыимӕ иумӕ ма банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, рӕстӕг куы ӕрцӕуа, уӕд бахатдзысты ацы хъуыддаджы фӕдыл. Тыбылты Леонид абоны рабадты дӕр бафидар кодта ацы хъуыды ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ фӕнд кӕны йӕ ивын. Уымӕн ӕмӕ нӕ стратегион партнер Уӕрӕсейы паддзахады алыварс сывзаргӕ ӕддагон политикон реалитӕ хынцгӕйӕ нӕ хъӕуы, цӕмӕй дунейы бӕстӕтимӕ йӕ ахастытӕ фӕвазыгджындӕр уой. Учитывая сложность и деликатность вопроса и не имея права, я скажу, создавать для нашего стратегического партнера осложнения на международной арене, особенно на сегодняшнем этапе, мы посчитали, что референдум должен быть проведен в другой форме. Референдум ауадзыны фӕдыл дзырд цыд Путинимӕ фембӕлды рӕстӕджы дӕр ӕмӕ Тыбылты Леонид ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, уӕд кӕй раразмӕ кодта дыууӕ варианты. Фыццаг уыд Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ дыккаг та референдум комкоммӕ фарстимӕ ауадзын, ома фӕнды уӕ ӕви нӕ, цӕмӕй Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуа. Фембӕлды рӕстӕджы Владимир Путин растыл банымадта фыццаг вариант. Уый та дзурӕг у ууыл, ӕмӕ Уӕрӕсе нырма кӕй не ркӕсдзӕн Хуссар Ирыстоны ӕрбаиу кӕныны фарстмӕ. Фарст ахӕм хуызы сӕвӕрыны ныхмӕ уӕд карзӕй йӕ хъуыды загъта парти Иугонд Ирыстоны лидер Бибылты Анатолий. Референдумы фарст алыхуызон хъуыдытӕ сӕвзӕрын кодта ӕхсӕнады дӕр, ӕмӕ ӕрмӕст фарст нӕ, фӕлӕ ма йӕ ауадзыны ӕмгъуыд дӕр. Сӕвзӕргӕ уавӕр хынцгӕйӕ президент радон хатт ӕрсидт ӕхсӕнады стабилондзинадмӕ. Давайте мы сегодня, люди, которые призваны, э, призваны сохранять стабильность, зная, что год 2016 он непростой, он предвыборный, поэтому мой призыв и к Анатолию Ильичу, и к Домнику Сарденовичу, как руководителю исполнительной власти, работать сообща на предмет того, чтобы продолжить нашу повседневную работу по реализации тех программ, которые имеются, и сохранить тот элемент стабильности, которого мы ну, добивались. Референдум ауадзыны фӕдыл уынаффӕ цыд дзӕвгар рӕстӕг. Бахастӕуыд фӕндон дӕр, цӕмӕй референдум ауадзыны рӕстӕг хаст ӕрцӕуа президентон ӕвзӕрстытӕ ауадзыны фӕстӕмӕ 2017 азмӕ. Адӕмимӕ ӕмбӕлон куыст бакӕнын ӕмӕ сын фарст бамбарын кӕнынӕн дӕр рӕстӕг раттын. Официалон куырдиӕтты фӕстиуӕгӕн референдум ауадзыны рӕстӕг фӕстӕдӕрмӕ ахӕссыны фарс балӕууыдысты бирӕ политикон тыхтӕ, партитӕ, ӕхсӕнадон организацитӕ. Организациты минӕвӕрттӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕн ногӕй сӕ хъуыды зӕгъынӕн фадат фӕзынд политсоветы рабадты. Я полностью поддерживаю предложение МИСЛ о проведении референдума в более поздние сроки. Я также согласен с тем, что речь даже не должна идти о переносе, поскольку у нас точной даты референдума действительно не властили. Идея есть, идея остается, ее можно провести в более поздние сроки. Совершенно, конечно, было бы очень тяжело для нас всех, если бы мы проведение референдума и проведение президентских выборов как-то совместили в одно полугодие или даже в один год. Действительно, это оба очень важных политических события, и поэтому одно из них не должно мешать проведению другого в нужные сроки и в положенном, так сказать, порядке. Мы должны, конечно же, провести референдум, но на данном этапе мы, я думаю, мы не готовы. У нас в партии одно мнение, это действительно, мы не готовы на данном этапе проводить референдум, так как определенные серьезные риски сохраняются. Мы должны серьезно подготовиться к этому референдуму и определить, четко не определять дату, а определить этот, ну, этот, провести его после выборов, обязательно после выборов, чтобы народ был подготовлен. Нам необходимо 99% именно набрать этих голосов. Меньше это для нас будет катастрофой. Так что я предлагаю очень серьезно, очень ответственно подойти к этому шагу. Это судьбоносный для нас шаг. Я считаю, например, что сегодня, уже не распространяясь, конечно, ввиду того, что особой работы среди населения не было проведено, я думаю, что народ не готов сегодня вот к проведению референдума, хотя были мнения высказаны и о том, что можно и сегодня, можно и завтра, сегодня и завтра проводить референдумы нельзя. Вот, надо его подготовить и, наверное, уже, наверное, подготовив народ, и чтобы не было никаких спекуляций, наверное, надо перенести референдум после выборов. Выборы у нас сегодня протекают, будут протекать, это очень важный момент нашей истории, но референдум сам судьбоносный вариант. И мы не должны ни в коем случае превращать его в заложницу, а тем более в жертву выборов этот референдум. Поэтому я предлагаю перенести референдум, чтобы наши мозги, возбужденные, воспаленные мозги осели, и чтобы взвешенно мы приняли решение потом. Референдум ауадзыны рӕстӕг фӕстӕдӕрмӕ ахӕссыны фӕндоны фарс балӕууыд парти Иугонд Ирыстоны сӕрдар Бибылты Анатолий дӕр, фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ йӕ хъуыды нӕ аивта референдумы фарсты фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕлӕс кӕнынмӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр иу фарст рахӕссын. Адӕмы фӕнды ӕви нӕ, цӕмӕй Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуа. То, что мы переносим там референдум, я уже сказал, что я абсолютно согласен с этим. И вот это время, которое нам остается, допустим, до декабря это будет, или ноября, или октября 2017 года, это период, где мы должны сконцентрироваться на том, чтобы объединить все те силы, все те силы, которые за то, чтобы Южная Осетия вошла в состав Российской Федерации. И определиться, наконец, где большинство, с этой стороны или с той стороны. И самое главное, чтобы меньшинство поняло, что решение большинства для них должно быть законом, потому что это не судьба отдельного человека, а судьба целого народа. Ӕмбырды ма сӕ хъуыдытӕ загътой ӕрмӕстдӕр политсоветы уӕнгтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕрхонгӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ дӕр. Уыдон дӕр сӕ хъуыды загътой референдум ӕвзӕрстыты фӕстӕмӕ ахӕссыны тыххӕй, цӕмӕй фадат уа референдум ауадзынмӕ ӕхсӕнады бацӕттӕ кӕнын. Президенты цур политсовет растыл нымайы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл референдум 2017 азмӕ ахӕссын. Ацы фӕндоны фӕдыл политсоветы уӕнгтӕ сразы сты иуылдӕр. Ӕмбырды кӕрон президент банысан кодта, зӕгъгӕ, референдум ауадзыны рӕстӕг фӕстӕдӕрмӕ хаст кӕй ӕрцыд, уый нӕ нысан кӕны ӕмӕ фарсты фӕдыл дзырд нал цӕудзӕн. Уый у Хуссар Ирыстоны адӕмы стратегион нысан, кӕцымӕ хъуамӕ ӕркӕса лӕмбынӕгӕй ӕмӕ фарсты фӕдыл ист ӕрцӕуа кӕронбӕттӕн фӕндон. Абоны рабадты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ президент Тыбылты Леонид ӕмӕ парламенты сӕрдар Бибылты Анатоли сарӕзтой иумиаг хъусынгӕнинаг. Уым сӕйраджыдӕр банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕмы дӕргъвӕтин рӕстӕджы интерестӕ хынцгӕйӕ ӕмӕ республикӕйы ӕхсӕнадон-политикон уавӕры стабилондзинад хъахъхъӕнгӕйӕ, президент ӕмӕ парламенты сӕрдар сразы сты 2016 азы 26 майы Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты цур политсоветы рахӕсгӕ фӕндоны фарс балӕууын. Тедеты Роза, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл ныридӕгӕн фӕзынд фыццаг комментаритӕ. Тасы уацхӕссӕгимӕ ныхасы рӕстӕджы йӕ хъуыды загъта политикон конъюнктурӕйы центры директор Алексей Чесноков. Референдум ахӕссыны фӕдыл Хуссар Ирыстоны политсоветы фӕндон ӕмӕ уый фӕстӕ ахӕм къахдзӕфы фӕдыл президент Тыбылты Леониды рахӕсгӕ фӕндон у раст, банысан кодта Чесноков. Фидӕнмӕ республикӕйы уагъд ӕрцӕудзысты президентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕвзарӕн кампанийыл мӕгуырау бандӕвтаид референдумы фарсты фӕдыл иу хъуыды кӕй нӕй, уый. Уымӕ гӕсгӕ растдӕр уаид референдум ӕвзӕрстыты фӕстӕ ауадзын. Уӕлдайдӕр ма ацы позицийы фарс активонӕй куы балӕуд парламенты сӕрдар Бибылты Анатолий дӕр уӕд. Парламенты сессийы ист ӕрцыд иукъорд законопроекты, уыдонӕй сӕ иу уыд фӕндагон змӕлды ӕдасдзинады тыххӕй. Депутаттӕ ма разӕй баззадысты мидхъуыддӕгты органты службӕгӕнджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны тыххӕй законопроекттӕй. Сессийы тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у Коцты Заринӕ репортаж. Абоны сессийы парламенты депутаттӕ ӕркастысты къорд законы проектмӕ. Иумиаг хъӕлӕсы бӕрцӕй растыл банымадтой фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинады фӕдыл законмӕ фиппаинӕгтӕ бахӕссыны хъуыддаг. Хуссар Ирыстоны автопарк бӕрӕг фӕфылдӕр. Закон у куыд удӕгас организм ӕмӕ йӕ бон нӕу ӕхсӕнады цы ивындзинӕдтӕ цӕуы, уыдонмӕ йӕ хъус ма аздаха ӕмӕ ацы хъуыддагимӕ баст сты бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ дӕр. Проблемӕ у актуалон. Фӕндӕгтыл фӕтк ӕрӕвӕрыны нысанӕн мадзӕлттӕ фӕкарздӕр кӕнын хъуыд рагӕй. В частности, речь идет о категориях и подкатегориях, поскольку они увеличены. Это основное изменение, которое вносится в законопроект. Право на управление транспортными средствами подтверждается водительским удостоверением. Обращаю ваше внимание дальше. А в предусмотренных настоящим законом и законодательством, действующим в Республике Южная Осетия, случаях временным разрешением на право управления транспортными средствами. Следовательно, получается, что по законодательству, действующему в республике, то есть по российскому законодательству по временным разрешениям. Обращаю ваше внимание, что водительское удостоверение в Российской Федерации, пока и у нас, слава богу, могут забираться, отниматься только по решению суда. Считаем данную норму правильной, поэтому не можем в данный момент согласиться с данными изменениями. Комитет выступил именно с такой, поддержал данный законопроект, но с учетом вот этого нюанса. Ивындзинӕдтӕ ма хаст ӕрцыд наркотикон буарадтӕй пайда кӕныны фӕдыл уголовон ӕмӕ административон бӕрндзинады фӕдыл закъонмӕ дӕр. Парламентон комитеты сӕрдар Коцты Олеся депутатты хъуыды аздӕхта, зӕгъгӕ, фӕзынд ног тӕссаг психотропон буарад ӕмӕ наркотикон буарадты фӕдыл законы проекты дзырдуат бӕрӕг фӕхъӕздыгдӕр. Бывали разночтения, связанные с законом об ответственности за незаконное там, ввоз, хранение, употребление мака кондитерского. У нас в республике есть такой закон, и мы можем говорить об о маке, о его использовании только в научных и учебных целях. В иных целях данное вещество, данное растение, оно запрещено на территории Республики Южная Осетия. Эти нюансы были учтены в новой редакции данного закона в том числе. Аппарат комитета и сотрудники Министерства внутренних дел проработали очень детально. Были нюансы, с которыми мы были не согласны, но мы пришли к единому мнению. И все эти разногласия были приведены к минимуму, то есть мы нашли общий знаменатель. Рабадты рӕстӕджы ма ӕркастысты ӕндӕр законы проекттӕм дӕр. Депутаттӕ ма растыл банымадтой мидхъуыддӕгты министрады ӕфсӕддон службӕгӕнджыты ӕмӕ сӕ бинонты пенсийӕ сифтонг кӕныны фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проект. Косы Зӕринӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Фӕндагон службӕты къухдариуӕггӕнджытӕ сӕ хъус дарынц арӕзтцӕуӕг фӕндагон объекттӕм. Уыдон та сарӕзтой радон инспекцион азылд. Федтой инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Гуфта-Къуайсайы фӕндаджы иу хай арӕзтад. Сӕ азылды фӕстиуджыты тыххӕй Чертхъоты Регинӕ репортаж. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гуызыдтаты Эдуард ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстадон Рекспостройы къухдариуӕгад инспекцион азылд сарӕзтой республикӕйы арӕзтцӕуӕг фӕндӕгтыл. Ацы аз апрелы мӕйы райдианы паддзахадон унитарон куыстадон Рекспостройы кусӕгон бригадӕтӕ ӕрывнӕлдтой Транскамы Хуссар хай цалцӕг кӕнынмӕ. Фӕндаджы 4 километрыл ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн асфальт, афтӕ ма хур ныккалдзысты дзыхъхъыты дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакӕнын фӕнд кӕнынц мӕйы фӕудмӕ. Куыстуаты нын куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ ма Транскамы фӕндагыл ӕмбӕлон уавӕрмӕ конд ӕрцӕудзысты аварион уавӕры рӕстӕджы дыууӕ ӕрлӕууӕн бынаты. Уыдон цалцӕггонд нӕ цыдысты советон дугӕй фӕстӕмӕ. Алы шофер дӕр куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ахӕм даргъ ӕмӕ бӕрзонд фӕндагыл аварион ӕрлӕууӕн бынӕттӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ose говоринни лӕвӕндунмӕ бирӕ рӕстӕг хъусдард нал уыди. Ис мӕнӕ ахӕм зӕллаговӕры. Ер мӕнӕ нӕ комитеты хистӕр дӕр мӕ уыдон амындмӕ гӕсгӕ ose лӕвӕндун хъуамӕ ӕркӕнӕм, куыд ӕмбӕлы усуагмӕ. Йӕ алфӕмблай хъуамӕ уа колесо отбойниктӕ. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ къух нӕ куыд амоны, афтӕ асфальт дӕр фӕзӕбӕхдӕр кӕндзыстӕм. Ну, йӕ ме ркӕндзыстӕм. Фӕндагаразджытӕ бабӕрӕг кодтой Транскамы ӕппӕт хуссар хай. Рабӕрӕг кодтой цалдӕр хъӕндзинады, кӕцытӕ иуварсгонд ӕрцӕудзысты ӕввахс рӕстӕджы. Растдӕр ахӕм хъуыддӕгты тыххӕй хъӕуы инспекцион азылдтытӕ, цӕмӕй уӕлдай хатт бӕрӕг ӕрцӕуой, куыстытӕ афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй конд цӕуынц ӕви нӕ, уыдӕттӕ. Ацы аз ма инвестицион программӕйы фӕлгӕтты капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн Гуфтӕ-Къуайсамӕ фӕндагӕй 12 километры. Къуыдаргоммӕ ацы ахсджиаг ӕмӕ нысаниуӕгджын фӕндаджы арӕзтадӕн уый уыдзӕн фыццаг этап. Фӕндаг Гуфта-Хъемулталмӕ арӕзт цӕуынц ӕртӕ хиды дӕр. Ам ӕвзӕр боныгъӕдмӕ нӕкӕсгӕ дӕр куыстытӕ иу дӕр нӕ лӕууынц. Ӕмӕ нын кусджытӕ сӕхӕдӕг куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ сты ӕртӕ хидыл дӕр фӕуынхъус ӕмӕ сӕ бакӕндзысты ӕввахс рӕстӕджы. Абоны бон иу ӕнгарӕзт ӕрцыдис, хидтӕ иу фӕуд кӕнӕм. Дыккаг хидӕн йӕ болготӕ монтажгонд сты. Ӕртыккаг хиды болготӕн дӕр монтаж кӕнынмӕ рывналдыстӕм сом. Ӕмӕ ма уымӕй дарддӕр ose участокыл ис дыууӕ ӕфсӕйнаг бетонон хиды, кӕцытӕн сӕ иуӕнджыйӕ дӕргъ у 14 метры, иннӕмӕн та у 2 ӕмӕ 20 метры. Иуӕнджы йӕ фӕтӕны джениртӕ ӕмӕ йӕ фӕтӕныртӕ, йӕ бӕрзонддӕртӕ. Иннӕмӕн та мӕнӕ Ирысы родлӕвӕвитӕ у дӕллагхъимултаймӕ, амӕн та йӕ уӕрӕх ӕмӕ йӕ бӕрзонд стӕм хуызӕттӕ 2 метр иуырдӕм, дыууӕ иннӕрдӕм. Мӕнӕ йӕ основани усӕттӕ мӕ иу боны фӕстӕ байдайдзыстӕм йӕ къултӕ бетон кӕнын. Паддзахадон унитарон куыстуат Экспостройы тыхтӕй ма быронӕй сыгъдӕггонд цӕуынц фӕндӕгты фӕрстӕ дӕр. Ахӕм куыстытӕ конд цӕуынц ӕппынӕдзухӕй, фӕлӕ уӕддӕр разыны ахӕмтӕ, кӕцытӕ сӕ цардуагон ӕмӕ арӕзтадон бырон акалынц ӕнӕмбӕлон рӕтты. Ахӕм адӕймӕгтӕ та конд цӕудзысты административон бӕрндзинадмӕ. Четкоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Зындгонд рухстауӕг Ӕгъуызаты Иуанейы райгуырдыл ацы сыхӕст 240 азы. Ирон ӕвзаджы фыццаг дзырдуаты авторӕн Цхинвалы ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Цытджын церемони хайад райстой хицауады, парламенты ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Ӕгъуызаты Иуанейы цырты байгомы церемонимӕ ӕрбацыдысты Гӕбӕраты мыггаг, ӕхсӕнад интеллигенци, парламент, хицауад ӕмӕ горӕт Цхинвалы администрацийы минӕвӕрттӕ. Иуане чи уыд ӕмӕ цы стыр лӕггад бакодта йӕ раттӕг ирон адӕмӕн, цы ахсджиаг фарстатӕ скъуыддзаг кодта йӕ цард ӕмӕ йе сфӕлдыстады тыххӕй, ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта Хъазиты Мелитон. Ирыстоныл уынгӕджы бон куы уыдис, ӕмӕ Ирыстонмӕ лӕгаулӕгтӕ куыд нӕуал уыд, мӕнӕ Къоста куыд загъта, ома лӕджы хуызӕн лӕг нӕм стӕм, уӕд Иуане рӕстӕджы та бынтон стӕм уыдысты. Фӕлӕ Хуыцау радта Иуане, ӕмӕ нын Иуане бакодта чиныг. Гӕбӕраты мыггаджы номӕй ныхасы рацыд Гӕбӕраты Роланд. Уый стыр бузныг загъта ӕппӕт уыцы адӕмӕн, кӕцытӕ сӕ хайбавӕрд бахастой цырты саразыны хъуыддагмӕ. Цырты байгомы цытджын церемонийы уыд парламенты сӕрдар Бибылты Анатоли дӕр. Дыккагӕн. Ӕгъуызаты Гӕбӕраты Иуанейы ном рохгонд уыди. Рохгонд уыдис адӕмӕй, ома, чи йӕ зыдта, фысджытӕ, интеллигенци, нӕ интеллигенци, уыдонӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы зыдтой, фӕлӕ афтӕ йын йӕ ном ныхъхъӕр кӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг цӕуы ӕмӕ йӕ мах дӕр ӕмбарӕм, цы хуызӕн куыст бакодта, цы куыст бакодта Ирыстоны сӕрвӕлтау, Ирыстоны тыххӕй, ирон ӕвзагы тыххӕй. Ӕгъуызайы фырт канд фыццаг фыссӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд диссаджы дипломат ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг дӕр. Церемонимӕ ӕрбахуыдтой аргъуаны кусджыты, кӕцытӕ саргъуыдтой цыртыл. Хуыцауы фарнӕй, аргъуыддоны бакалдӕй хӕларгонд цӕуы ацы цыртдзӕвӕны Гъуызаты Иуанейӕн, фыды номыл аммен. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй Гъуызаты Иуане уыдис дины кусӕг. Дины семинарийы ирон ӕвзаг ӕвзаг лӕвӕрдта. Мӕнӕ хӕрзӕрӕджы знон ӕндӕрӕбон ӕгас Уӕрӕсейы нысан кодтой бӕрӕгбон День славянской письменности и культуры. Кирилл ӕмӕ Мефодий цы балӕггад кодтой славайнаг адӕмы хаттытӕн, ахӕм хӕрзты бацыд Гъуызаты Иуане ирон адӕмӕн. Гъуызаты Иуане ӕртӕ хӕрзиуӕгы сарӕзта ирон культурӕйӕн. Кирилл ӕмӕ Мефодийау ратӕлмац кодта фыццаджы Сыгъдӕг Евангели ирон ӕвзагмӕ. Ратӕлмац кодта сӕйраг аргъуыд Константинополы алчер архиепископ, уымӕн дӕр йӕ ном Иоанне уыд, Иоанне Хуыцауы литурги афтӕ хуыйны. Ӕмӕ ма сарӕзта уыимӕ иумӕ дамгъуат. Ӕгъуызаты Иоаннӕн фарон та цырты вӕрд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Цхинвалмӕ цырты байгоммӕ ӕрцыдысты ацы ӕфсымӕрон республикӕйӕ дӕр. Уыдоны хсӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты декан Хозиты Барис. Ирыстонӕн чи балӕггад кодта, уый уыдис Гӕбӕраты Ӕгъуызаты Иуане. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ кӕсынц ӕмӕ зӕгъынц, дыууӕ мыггаджы цӕмӕн ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гӕбӕраты лӕппу уыдис, фӕлӕ уыдис дины кусӕг ӕмӕ аивадон уацмыстӕ дӕр фыста, мӕ йын уымӕ гӕсгӕ бар нӕ уыди, цӕмӕй сӕ йе цӕг номӕй фыстаид, мӕ уӕд равзӕрста ирон паддзахы ном ӕмӕ дзы скодта фӕсномыг, мӕ йӕ аивадон уацмыстӕ фыста уыцы фӕсномыгӕй. Уӕдӕ дыууӕ Ирыстоны дӕр ӕвӕрд кӕй рцыд йӕ цыртдзӕвӕн, уый стыр диссаг у. Кӕддӕр Плиты Гриш афтӕ загъта, фыццаг, дам, уал зӕрдӕйӕ баиу уӕм, стӕй нӕ арӕнтӕ нал бауромдзысты. Ӕмӕ Иуане у, мах зӕрдӕйӕ чи баиу кӕна, ахӕм уазнысан. Ӕгъуызаты Иуане цырт арӕзт ӕрцыд горӕт Цхинвалы Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны раз. Ацы инициативӕ Гӕбӕраты мыггагӕй рацыд сӕ цӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ уыцы хъуыддаг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд республикӕйы къухдариуӕгадӕн дӕр ӕмӕ нӕ горӕты разамынадӕн дӕр. Ӕмӕ ацы бынат хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыдис, уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр диныл баст уыдис ӕмӕ мӕнӕ нӕ кувӕндоны раз сырӕзтис ахӕм цыртдзӕвӕн. Бирӕ цымыдисон цаутӕ радзырдта Иуанейы цардӕй Плиты Гацыр дӕр. Парламенты депутат Гӕбӕраты Юрий стыр бузныг загъта ӕппӕт уыцы адӕмӕн, кӕцытӕ ссардтой рӕстӕг, ӕрбацыдысты ӕмӕ скад кодтой Ирыстоны зынгӕдӕр фырттӕй сӕ иу Ӕгъуызаты Гӕбӕраты Иуанейӕн. Джиоты Оксана, Козаты Дзерассӕ, Коцты Александр, телекомпани Ир, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнӕг органы сырӕзты бон нысангонд ӕрцыд Ленингоры поселочы. Бӕрӕгбоны мадзалы бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн, кӕцытӕ ныр авд азы дӕргъы лӕууынц нӕ республикӕйы арӕнтыл. Арӕнхъахъхъӕнӕг органты сырӕзтыл 98 азы цы хӕсты цытӕн Ленингоры уагъд ӕрцыд мадзал. Ӕвдӕм аз Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы кусджытӕ сӕ службӕ ӕххӕст кӕнынц Хуссар Ирыстоны, ӕхсӕвӕй-бонӕй хъахъхъӕнынц арӕнтӕ. Культурӕйы хӕдзары ӕрӕмбырдты арӕнхъахъхъӕнджытӕ сӕ бинонтӕ Ленингоры районы цӕрджытӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг Валерий Меркурьев бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт кусджытӕн сӕ ӕрвылбонон цӕсгомджын куысты тыххӕй. Ленингоры районы администрацийы къухдариуӕгады номӕй арӕнхъахъхъӕнджытӕн арфӕ ракодта районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гулиты Владимир. Понимают Ленингорский район, людей понимают, помогают им. Вчера был последний звонок. И этот последний звонок прозвучал для детей, которые без единого лишнего шума, все прошло красиво, грамотно. И это благодаря всего вам. Большое вам спасибо в вашем нелегком труду. Хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыд арӕнгӕрон управленийы кусджытӕй цалдӕрӕн, афтӕ ма бузныджы фыстӕджытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Ленингоры районы администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Босыкты Алексей, Ленингоры поселочы сывӕллӕтты хӕдзары ӕмӕ уырыссаг скъолайы директортӕ. Авд азы дӕргъы арӕнхъахъхъӕнджытӕн хорз традици ссис сывӕллӕтты хӕдзарӕн ӕххуыс кӕнын, ацы хатт дӕр та сын бакодтой лӕвӕрттӕ. Официалон хай фӕстӕ райхъуыстысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимны зӕлтӕ. Мадзал адарддӕргонд ӕрцыд концертӕй. Вам бы жить и служить, офицеры границы, офицеры границы. Ӕппӕт ацы азты арӕзт ӕрцыд бирӕ, иуыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ хӕрзарӕзт кӕй ӕрцыд паддзахадон арӕн. Ленингоры районы цӕрджытӕ райгонд сты арӕнхъахъхъӕнджытӕй сӕ службӕ ӕмӕ сабырады тыххӕй. В первую очередь я бы, конечно, хотела поздравить наших пограничников с их великим праздником, в их нелегкой службе, пожелать им всего самого наилучшего, их доброе отношение к детям, их внимание, все мероприятия проводят, разговаривают с детьми. Таким образом у детей появляется какой-то стимул, какая-то цель в жизни. Естественно, вот это очень полезно для детей. Ну, насчет охраны мы все знаем, что без пограничников наша жизнь была бы намного сложнее. Тынг ӕхсызгон мын у абон кӕй ауагътой мын ацы мероприятие мӕ у арӕнтӕгъгӕнӕн бӕрӕгбон ӕмӕ махӕн уый тынг стыр кад у, кӕй нын хъахъхъӕнынц нӕ арӕнтӕ, уый у сӕрибарыздзинад. Арӕнхъахъхъӕнджытӕн сӕ службӕйы стыр ӕххуыс кӕнынц сӕ бинонтӕ. Ацы бонмӕ сӕрмагондӕй уыдон сцӕттӕ кодтой алыхуызон адджинӕгтӕ ӕмӕ мадзалы фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ хуынд ӕрцыдысты ацы рӕсугъд фынгмӕ. Козаты Дзерассӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндӕтты курдиатджын сывӕллӕттӕ рабӕрӕг кӕныны тыххӕй сын сӕ цӕттӕдзинадӕн саргъ кодта италиаг делегацийы уӕнг Россини номыл консерваторийы профессор. Уый ма хуссарирыстойнаг аивадуарзджытӕн сарӕзта концерт. Нӕ республикӕмӕ италиаг уазджыты балцы тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Культурӕйы министр Остъаты Мадинӕ ӕмӕ Италийы Хуссар Ирыстоны официалон минӕвар Мауро Морджиа цы бадзырдтӕ бафыстой, уыдон фӕлгӕтты нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Джоаккино Россинийы номыл консерваторийы профессор, пианисткӕ Франческо Матачена. Италиаг делегацийы программӕмӕ гӕсгӕ Цхинвалы Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд музыкалон уагдӕтты ахуыргӕнинӕгты курдиат рабӕрӕг кӕныны фӕдыл музыкалон мадзал. Франческа Матачена у ӕхсӕнадӕмон музыкалон конкурс «Путь к мастерству»-йы организатортӕй сӕ иу. Уазджыты раз сӕ арӕхстдзинад равдыстой 15 сывӕллоны. Уыдон сӕххӕст кодтой зынгонд ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг композиторты уацмыстӕ. Профессор стыр аргъ скодта сывӕллӕтты курдиатӕн. Уыдон ма италиаг ӕвзагыл сыххӕст кодтой классикон номыртӕ дӕр. Профессорыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта горӕты дыккӕгӕм музыкалон скъолайы фӕндзӕм къласы ахуыргӕнинаг Къӕбулты Янайы курдиат. Сывӕллӕттӕн ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн лӕвӕрд ӕрцыд дипломтӕ. Профессор сывӕллӕттӕй алкӕимӕ дӕр систа зӕрдыл дарӕн къам. Музыкӕ иу кӕны адӕмы, банысан кодта пианисткӕ ӕмӕ ныфс бавӕрдта, кӕй бакусдзӕн, цӕмӕй ацы хъуыддаг дарддӕр дӕр конд цӕуа ӕмӕ Хуссар Ирыстоны музыканттӕн фадат уа сӕ курдиат горӕт Пузаройы консерваторийы равдисынӕн. Франческо Матачена банысан кодта конкурсы хайадисджыты курдиаты бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ ныфс бавӕрдта дарддӕр дӕр ӕмкуыст кӕй кӕндзысты, уымӕй. A tutte le età e tantissimi generi musicali e questa è una grande ricchezza. Вы знаете, что уже сам по себе, если говорить о этом учебном музыкальном заведении сам по себе факт, что здесь изучают настолько много различных традиций музыкальных и учатся люди разных возрастов, радует неимоверно. Вы знаете, что вот мы приехали из Италии, у нас богатая своя итальянская культура, но мы приехали сюда и видим, что вы тоже знаете ее часть, потому что мы слышали, как сегодня прекрасно поют на итальянском языке. Спасибо огромное. Da qui in poi a maggio sempre Ossettini, i ragazzi, gli artisti verranno al concorso di Francesca Matacena in Italia. Oltre a И вы знаете, что это в самом деле очень хорошее начало таких культурных связей. И мы очень рассчитываем на то, что кто-то из присутствующих здесь сегодня приедет к нам в Италию, пусть хотя бы на месяц, поучиться в нашей консерватории, для того, чтобы наши культурные взаимоотношения становились все более близкими и настоящими. Сӕ тӕлмӕнты фӕдыл ӕрдзырдтой конкурсы хайадисджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Зӕрдӕмӕ сӕ итальянский ӕвзаг тынг рӕсугъд у ӕмӕ мӕ фӕнды ноджы бирӕ зарджытӕ сахуыр кӕнын итальянский ӕвзагыл. Тынг уарзы зарын ӕмӕ фӕнды дарддӕр ӕй кӕнын. Ӕмӕ джах конкурс уыди, мӕ ус дӕр ӕрбацыдис, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр джах зарыдысты иууылдӕр. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Знаете, когда итальянцы проводят конкурс, тем более основоположники оперы, то тяжело, конечно, перед мэтрами и мастерами выступать. Тут профессор присутствовала, она сама прослушивала, и поэтому очень сложно что-то говорить, потому что я не могу дать оценку реальную. А вот она действительно очень приятно, что она оценила девочку и сказала, что где, говорит, вы так по-итальянски хорошо научились говорить. Вот, а общие впечатления какие? Замечательно. Хорошо, что есть такие конкурсы. Италиаг делегацийы ӕрцыды программӕмӕ гӕсгӕ Ӕлборты Феликсы номыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны актон залы уагъд ӕрцӕудзӕн Франческо Матаченойы фортепианойы концерт хуссарирыстойнаг музыкантты хайадистӕй. Ӕмкуысткӕнынады программӕйы фӕлгӕтты ацы аз август ӕмӕ сентябры мӕйты Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн италиаг кинойы къуыри ӕмӕ Италийы та Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты равдыст. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы уӕрӕхӕй ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй нысангонд ӕрцыд фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон. Рауагъдонтӕн се скъолаты арӕзт ӕрцыдысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Изӕры та ӕрӕмбырд сты театралон фӕзуатмӕ, цыран арӕзт ӕрцыд стыр концерт. Бӕрӕгбоны хъайтартӕн зарыдысты ирон эстрадӕйы стъалытӕ. Республикӕйы скъолаты уагъд ӕрцыдысты бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Рауагъдонтӕ банысан кодтой сӕ бӕрӕгбон. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон фӕцис стыр гала-концерттӕй, кӕцы уагъд цыд театралон фӕзуаты. Сорганизаци кодта горӕты администраци. Ардӕм ӕрбамбырд цалдӕр мин адӕймаджы. Сценӕмӕ рахизджытӕ се ппӕт дӕр зӕрдиаг арфӕтӕ кодтой рауагъдонтӕн, скъола каст кӕй фесты ӕмӕ сын дзырдтой ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъазиты Хатун арфӕ ракодта ӕппӕт рауагъдонтӕн дӕр. 2900 азы рауагъдонтӕ. Ахӕм бирӕ уынын ӕмӕ мын ӕхцондзинад хӕссы уӕвын. Абон мӕ царды ног этапмӕ хизут. Ӕмӕ мӕ фӕнды ацы рӕсугъд бонын арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъон, куыд мӕхи номӕй, афтӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлборты Аланы номӕй дӕр, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны хицауад ӕмӕ президенты номӕй дӕр. Ахуыргонд адӕймаг алчидӕр не свӕййы, фӕлӕ алчидӕр хорз адӕймаг цы суа, уыцы миниуджытӕй хайджын цы уа, уыцы фарн уӕд алкӕй дӕр. Фӕнды мӕ, цӕмӕй уӕ алчидӕр равзара лӕгъз ӕмӕ рӕсугъд фӕндаг ӕмӕ Ирыстоны хӕрзӕбонӕн архайат, цӕмӕй нӕ фидӕн уа рӕсугъддӕр ӕмӕ бӕллиццагдӕр. Уӕ ныфс бирӕ уӕд Ирыстонӕн. Иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ рауагъдонтӕн арфӕ ракодта ахуырады министр Гасситы Натали дӕр. Я стою на этой сцене, я смотрю на вас, я смотрю на нашу площадь, и мое сердце переполняется гордостью. Сегодня здесь, на нашей театральной площади, живет юность, господствует юность. Я желаю вам в преддверии взрослой, красивой, интересной жизни больших высот. Ребята, идите вперед, поднимайтесь, одолевайте все трудности и никогда не оглядывайтесь. Я посылаю слова поздравлений вашим родителям. Сегодня их сердца также переполнены гордостью. Никогда, мы абсолютно уверены, вы ни одну одним своим действием, ни одним своим словом не сделаете так, чтобы нам за вас было неловко. Удачи, ребята! Мы вас всех очень любим, мы вас всех очень ждем! Счастья вам, здоровья и возвращайтесь после обучения в свою родную Южную Осетию. Концерты хайад райстой зындгонд артисттӕ Джиоты Ибрагим, Залина Лапишева, Деметы Артур, Хъуылымбегты Роберт, Рустам Чихаев, Сапиаты Залина, Гатыгкоты Нина ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕдӕгай рауагъдонтӕ сӕхӕдӕг дӕр активон хайад райстой концерты. Театралон фӕзуаты цалдӕр тымбылӕджы саразгӕйӕ уыдон кафыдысты Симд ӕмӕ Хонгӕ. Бӕрӕгбонон концерты уадзӕг цӕгатирыстойнаг Бирӕгъты Алан дӕр арфӕ ракодта рауагъдонтӕн. Загъта сын, цӕмӕй ӕнтыстыты фӕндӕгтыл цӕуой царды ӕмӕ ахуыры бӕрзӕндтӕм. Рӕстӕг йӕ цыды хай кодта, фӕлӕ ма суанг фӕсахсӕвӕртӕм дӕр хъуыст рауагъдонты амондджын хъӕлӕба. Коцты Зӕринӕ, Козаты Дзерассӕ, Чехойты Альбина, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд. Ӕхсӕнадон фӕткмӕ сӕ хъус дардтой барадхъахъхъӕнӕг органты 300 кусӕгӕй фылдӕр. Мидхъуыддӕгты министрад куыста фӕтыхджындӕргонд режимы. Уӕлдай хъусдард уыд фӕндагон змӕлды ӕдасдзинадмӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Битеты Иринӕйы репортажы. Ахуырады министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ ацы аз республикӕйы иумиаг ахуырадон уагдӕтты фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон банкеттӕ нал сарӕзтой. Знон ӕппӕт скъолаты дӕр рауагъдонтӕ сӕ ныййарджытимӕ бӕрӕгбон банысан кодтой се скъолаты. Изӕры та горӕты театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд концерт. Цӕмӕй бӕрӕгбон ӕнӕфӕткхалӕн цаутӕй уагъд ӕрцӕуа, уый нысанӕн мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ куыстой фӕтыхджындӕргонд режимы. И школы, и директора школ, и все учащиеся, и родители их были предупреждены, чтобы дети себя вели на последнем звонке аккуратно, чтобы не было никаких, чтобы не было, никак, чтобы они не получали замечания. И Министерство внутренних дел здесь приняло соответствующие меры. В проведении последнего звонка были задействованы около 300 сотрудников Министерства внутренних дел. Они обеспечивали охрану общественного порядка и безопасность граждан во всем до последнего, начиная с 9:00, кончая, пока не закончился их концерт, до последнего они обеспечивали охрану общественного порядка. Никаких происшествий не произошло у нас в республике. Сӕумӕрайсомӕй паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сӕ хъус дардтой ӕхсӕнадон фӕткмӕ. Традицимӕ гӕсгӕ рауагъдонтӕ цытджын линейкӕйы фӕстӕ ацӕуынц Тихреумӕ, Мыкалгабыры дзуары бынмӕ. Кӕд-иу раздӕры азты рауагъдонтӕ нозтджынӕй сӕхӕдӕг тардтой машинӕтӕ ӕмӕ-иу ӕрцыд бӕллӕх хъуыддӕгтӕ, уӕд ацы аз ахӕм хъуыддӕгтӕй ирвӕзт уыдысты. Мидхъуыддӕгты министрады кусджыты хорз куысты, стӕй ма ныййарджыты ӕмбарынады фӕрцы уыйбӕрц нӕ уыдысты рауагъдонтӕй машинӕ чи скъӕрдта, уыдон дӕр. Уыди стыр бон, выпуск уыдис знон ӕмӕ рейдтӕ уагътам совместно МВД, МВД хаххыл. Ӕмӕ джы ӕхст ӕрцыдис, райсомӕрдӕм джы ӕхст ӕрцыдис иу выпускник ӕмӕ ӕнӕ документтӕ уыдис ӕмӕ йӕ ӕркодтам Оманы территоримӕ, йӕ машинӕ баурӕдта уым. Уый фӕстӕ ноджы рейдтӕ уагътам ӕмӕ джы ӕрцыдис ӕхст ноджы ӕртӕ водителы. Уыдон дӕр уыдысты выпускниктӕ ӕмӕ сӕ уыдон дӕр кодтам Оманы территориямӕ. Уыдон дӕр уыдысты иуылдӕр нӕ документтӕй. Ноджы ма уый фӕстӕ ӕрсагътам роскоты. Уыдысты уыдон дӕр ӕртӕ водителы. Уыцы роскотӕ алкӕмӕн дӕр значит райстам медпротоколтӕ ӕмӕ сӕ саформит кодтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Скъолаты райдаудзысты рауагъдон фӕлварӕнтӕ, уый фӕстӕ арӕзт ӕрцӕудзысты бангейттӕ ӕмӕ та уӕддӕр бахъӕудзӕн иумиаг цырддзаст равдисын. Битеты Ирина, Битеты Алим, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.